Kardom karbing longra don balsame apor melong those nelina tumang no wangthulo lase pinili tum kache than bonje lage ko piloma bongte heart attack akiso puthak heart attack bongte li tum kadoko besami chini ji ning so it men mat se apran nam jui jolapuson ase non malum inglum pik hayang ko pipolo prang te non hejong li tum sefali jariwala alang li puthak sami tum thek ponong po alang li famous pik hayang atheni tum bihega ko ke alang li lun sitami album sitami lang anutin sami lang pik thai po athi polo bongte kanta laga palun ke la ke hala bang sut ke famous pik lo la se la bang so actress sitami ko puson men sithilo ma bongte heart attack pen sithilo la se cardiac arrest po sipu ho cardiac arrest pen sithilo la pen ke hala cricketer vikas negi pu punjab cricketer la sami non hela alang 6 thing chop pen aning ka cheparong la bang so se men ma se thilo lo cardiac arrest heart attack put la pen ke cardiac arrest non malong la bang so abang ke inglum pik khayang lo athe kobi polma bongte non he jongli tum report dong same lang damlo bongte lang kono bongte theklong chi si penangan non malom ningkan khrener cap pen chenglok ningkan thong cap la bang so dak atum se tame atum si bisi koi cap pran namlo puseli tum long ponji la pen geli tum lang damlo bongte idum famous nai amen se non en ponlo la ke itum keke la se alang lilun ke litum kaduka veseme arjulong ji famous nai singer lo itum india long pen ke alang listame ko puson men si chilo ma bongte men heart attack pen si chilo la se manghumi me Kupio posi lapan heart attack kang lumare lo lapen cardiac arrest nang kang lumare lo laki itu mang humi melo athai bi polo bangte none jong ali tum lang namlo bangte karnataka pen a report paklang sitami cheklo jon berang bong pen si bang koirahi ni labang so heart attack pen ajok apran nam elo posi litum report long ponno lase labang so butha ka parisar je phanse hadak hasan medical institute pen sitame paklang pontang lo alang tum pen ritarli pon bom lo poseli tum alam arju pon long lapen government pen sitame team form pon lo lapen ke ritarli bom lo kupia posila pana pran ke damaren mahar tek pen labang so putha ili tum lang pon lo blotang te penanga na tum ke honde pon sitame dolo kopiloma pongte corona vaccine chipidet apotong lapuson ma watum sitame athe non malom silit cholo labangso heart attack cardiac arrest kala ke vaccine chipidet aphi pensi ase labangso reaction ma pusitami penanga latum ke honde pono athepi poloma plodang telitum kaduka westami chini ji etum AstraZeneca lake vaccine ka semara company lo labangso company pena ama sitame lang tum pupon lo ahok lo penanga labangso vaccine chipi pen jok side effect dota thek heart ake so long atum long da thek puse alang litum pen pupon lo la sitang te alang litum pen jong si la puson pangdak mono blodang te non ba nutin rum same chema thadu lo non ke litum lang damlo pangte pinanga na youtuber tum same labang so puthak karjupon pado lanchot takalilang news channel sitame aso news channel long pinang kala lalan top long same labang so puthak karjupon sitame dolo vaccine chipidet apotong labang so cardiac arrest ongaret ma pose athepi polo bangte cheklo yon verang bong se bang koi rahini pon ana pran ke dam ke lake ini lamso kalilo lase athe pipor ma bong talang litum pen setame karjupon pado athe AstraZeneca company pen amase covaxin ka semar a company pen amase lang tum pen masi pudak lo je labang so vaccine ka chipi pen ajok side effect dot attack puselang tum pen pupon lo je heart ake so nang long lok ta thek puselang litum pen non aphi chipi et aphi si pangdak pon lo la seli tum kaddo ka westame chini 2020-21 aningkan ke athe pipolo ma putang te corona kang dang pen ajok government pen same vaccine paklang lo la pena ke joy se kaddo ko ve phan same pipono pena dom kha sot pen same reaction ala marjulong je chipi det pen amasi mani bangke crab bup ta ho mani ba pranam jui ta ho pu crab long long apu garting ta ho la halam ge litum kaddo ko ve same hasot bangke arjulong lo setame asot bang sai jok je athe pipolo ma plotang te isia documents ason semar det government atu pena jok la se sai jok je lo pi pe podum setame pinang kok lo ahem dam si labang so biji pidam vung se samili tum theklong lo tang de hala bang so ali ke non hello ma ele tum la non heart attack ake so cholong phruya bang hello ma tase matha dami melo ase government atum pen kewan kopuson dong kewan rong lo ne sitami nona bang ke la bang so question karjupon atum dopik khangyang lo hala AstraZeneca tum penalang tumen ka surrender ho je ahok mande ta thek bahut sitami penang anatum ke karjupon padolo la bang so company phan lancho takalilang hala bang so apran ke dam atum sitami dopik la pen ke case ke piatum sitami dopik lo la bang so AstraZeneca company phan kopi polo pangte la bang so dawai ka chipi vaccine ka chipi pen amase apran ke dam atum ke dokok pena jok lalo asinon bang ke anutin sitami chema thami melo harda ke so yong senang ke long lop lotang te kopi polo plotang te vaccine apot ma pima po bang ke chema thadami melo sitami la bang so alama bang
lang kenon make clear dak delang hala Karnataka hasana long se jami non si hala dak tim ke form lang lapen kiri patar le blang ko pia pochila anset ka kang lumaret ma pop thak se pini la se nelina ton update mon thek chot po morning ka press na to man aso se update pon pokar dong